Wajolo matek pi yub matin tye ni wabineno kaka pa lwo mapatpat i Acholi i cik ki cik ma mako ma megi so in Acholi me ka twoko ka ineno itye ibino iwinyo pwony man mabeco ma tye ka in ma wayubo pi in pi in me twoko ka ineno i ol to like and share bot jo mukene wek gubin bene guwiny pwony man. Pi man pe wubicito mabor pien ingeyo yub ka dong tye ocakke omyero gicit dong cucut iye. In pe ibedo i galle dok pe ikobe ki akenyo i kome, gar weng tye ma oyubbe pi in. Pe wubicito wa galle kit ma dano mukene bino ni nongo watye ka winyo wer acel aryo mogo wek nongo ol to owot ki lyeto wic. Pe ineno ikobo tyeni, pe ikobe ki kabi itye ka winyowa ki iye, gar weng bibedo kore ki kore. Pe ineno ikobo ki kenyo. Okay, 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 okay. Watimo kit. Inge dano no bino ko ma tye ka neno wa mapol apola pien pe dong wagale dano oko en. An ajolo ducu ki doge doge panelists. Omera Caesar tye o ma komen, omera Robina tye, Sister Joyce tye. Ki Lady Grace aneno wego tye meny amenya en mabeco ma pud tye. Now, now yub matin lok matin tye dok i lok kom uh, kaka luo mapatpat ki ki i Acholi i Acholi ki cik ma megi ingeyo Ga mukene nongo wan jo mukene kadi wa an bene pe dong atye ngec iye but ladit bishop tyen obikonyo wa me turo dyere matitino wek dano mubed ki ngec ma obicito olo to bene niango wa kit ma nying ni Acholi ni ocake kwede olo to tin wan jo mukene wabibedo ki ngec iye. In ma tye woko kenyo ka ce ineni nongo mere ingeyo ni an Acholi an Acholi pe ingeyo pingo nying ni Acholi ocake nen ni pe ikope ki kenyo nen ni iwaco bot jo mukene bene gubin guwinyo. Okay. Let's see, let's see, let's see. Somebody's microphone is coming up. Uh, let's see. Okay. I think, yeah, we got it covered. Um, mukwongo wek ami tin tal bot laminwa Lady Grace ka bene i mot lwak bene jole wa jo ma tye woko kwica pien ingeyo jol pa mon loyo pa co dok mukene wan mukene wajolo mere raw raw nong kabedo loko Welo tum. moni bene obidonyo i ngeta en mego madit. Okay, ah, jol en bene weng lawang acel. Apwoyo, apwoyo, apwoyo. Ajolo mego madit tin obino ka bedo kwan-ni kede. Ca atye ka pwoyo, apwoyo mego me bino. Cabit okato-ni obedo pe but tin en tye. An ajolo dano weng, dano ma tye ka nenowa ki i lobo mapatpat wapwoyowu i nino matin wek jo mukene bene onong angeyo jo mukene ma tye i lakwed TV bene nongo gwok koni gitye ka donyo ka nenowa lok matin-ni en lok me niang ni wan ma kilwongowa ni Acholi-ni wan anga ocakke ki kwene wek tin bene waniang maber ci atye ka pwoyo dano wek wan wapwonye bene me niang nyingwa macalo Acholi-ni oa ki kwene. Apwoyo, apwoyo dano. Ber matek, ber matek, ber matek. Uh, now, ingeyo tye dong ma oyubbe ma kome kany ma wek dong pe dong obalo wa cawa wabinongo ka me cito iyeko cucut. Pud pe yaka wacito iye kin ma pulling. Uh, omera Caesar, Gin mo tye ma iromo waco ki lwak kit ma pulling file eni wek ocak neno maber wakel bishop woko atir ka eni. Ya an apwoyo tutwal pwony pa bishop mere tye amedde ameda mere eh, waciko itwa me winyone mere awinya keken ka comment mogo tye nyo ngat mo romo medo gin mo iye ci romo bedo ber. Eh, en ma giwacci Acholi ni Koni ibiwinyo maber lok en kono ni lumalo kono lupiny kono ngo gini meno nong jami mo ma munu aye obino onyweno kwede wiwa ento wan Acholi wan acel ka inen kono moni watye wa parabek ka iwinyo ka gilwongo nying nying gange ci koni nongo bene wa i awac kwija nongo jone gitye iye ci Acholi tye acel but kite dong waye nying Acholi ni kong wawiny maber ki bot bishop wek wange ni wan acel, wan ducu acel, tekwarowa acel, cikwa acel. Apwoyo. Ber matek. Now, uh, wacito wawinyo pwony man ma a ki bot uh, retired Bishop Mark Baker Ochola. En tye ki ngec mabeco madok i lok me tekwaro. Ka kon jo mukene ma tye i panel kany gibimedo kore bene. Ki lapeny ma tye woko bot in kono kenyo, nen ni icoyo oko, icwalo botwa kany. Ka kwene ka wan waromo gamone, pe wabiling. Wabigamo oko atir bot in wek nongo bene iwiny ngo ma tye. But pe ko wacit ka mo, wacito wawinyo pwony man oa ki bot Mark Beck Ochola ki i Kitgum. Mac eni ka ka bunga ma ma tye kumeno inongo pe wang ento to wango meno giwaco to neko neko dano calo in aye ma pud itye awobi pud idongo in itye in ya peya io mene in ya prime io dong pwote. Eh, peya io in your prime. Ka io pwote nongo ni itye in your prime. Meno myero in ibed awobi matek mada ma, ma dano ngeyo ni man aye latin angadi kikome. Ci ero ni eh, eh, to pe ngeyo, to neko in ki ic, To neko in ma ikati woko, to neko in ma in latin, to neko in ma in awobi, to neko in ma dong io mwaka pyerangwen-ni, io mwaka pyerabicel-li, to neko in ma inongo ni iti, to neko in aneka. En iwaco ni, To man ocaka ma pud atidi. Wi lobo, wi lobo, wi lobo rac, wi lobo, gilwongo ni wi lobo. Eh, meno lo actually pe gi blaming jok lubanga jok en ma ocweyo dano-ni ba gi blaming wi lobo ni wi lobo en en ma wan watye iye ni rac eh, wi lobo gin gi woko woko gin gi wi lobo ticgi me neko dano woko gin gi wi lobo ticgi me neko dano. Gineko in, gineko latin ki ic, gineko min latin doko, gineko, gineko dano, gineko, gineko mere dano kumeno, woko gin i wi lobo bene. Ento rupiny, gin gitye gin adek, woko, wi lobo, rupiny. Rupiny en aye waco bot dano, wudi cwinywu, diki ru, diki ru, piny ru, en gin ma oweko dano bedo i wi lobo-ni, rupiny. Aye diyo cwiny dano ni dano gubed ma gudiyo cwinygi. Jok gin mucweyo dano-ni mere ber, ento kit me ngeyo ngene peke pien wan watye ka yenyo ne i kom yen, i kulu, i got, i bunga, pe wangeyo. Yes, kit ma awaco kwede an pud ladit otema ene atye ka doro a program me tekwaro i Tara pa Luo TV man i nino matin-ni wan kit awaco kwede watye ki ladit Bishop man dano ma tye calo buk pa kaka Acholi pien ngec ma mege pe tye i lok me dini keken ento en tye ki ngec ma ka onongo i leb munu aromo waci tye ki rich knowledge i kom tekwaro pa wan calo Acholi. Ci nino matin-ni an atye ki bicop ma en obikonyowa ki gamowa lapeny madwong ma nongo jami mogo ma pire tek ma wan calo kaka omyero wange. Ci an apwoyo tutwal ladit bicop in me jolowa gangi, in me ye me lok botwa me konyo kaka, tiro kaka, minigi ngec. An apwoyo matek bicop. An apwoyo tutwal ladit otema, apwoyo binoni bene kit ma in iwaco amito cako ki tekwaro. Tekwaro en aye kit me kwo pa dano. Wan luo wan wadoko acholi i mwaka pyeradek wiye abongwen. Pyeradek wiye abongwen, Rwot Andrea Olal ma onongo tye rwot me Puranga i Bobi, en obe owaco ki munu ni wan ma watye tung kany-nyi, tung piny kany pien gulu kuca gilwongo ni piny, tung piny kany-nyi Wan ki jo ma tye malo ca kit gumi onongo gilwongo kany ni malo wan ki jo ma wan jo ma piny kany ki jo ma malo ca ni wan acel bobi ma tye gulu-ni bobi tye pa DBN tye i kit gum koc ma tye gulu ca-ni koc tye i labongo en. Labongo amede en puranga tye kit gum paka ogudo wa gulu meno puranga ka ibino bot lamogi lamogi korgi tye kany giwaco lamogi ongo tye i lukung kany i kin pa dibe ki lukung meno jo lamogi ma tye i gulu ca-ni lamogi bene gitye marupe. Gitye aguro. Meno gin lamogi ma gua ki kany gucito kunu. Jo man ma gitye gilwongogi ni jo pa bor, jo pa bor eni bene jo gangwa tye kunu, bira gitye kunu. Cani gitye gitye gulu ka cani parabongo ma tye ma tye i agago ni gin ca gitye parabongo i kin pa bor ki ki lamogi atyak jo atyak cani gin bang. Bang gin gitye malo pe kany po bang jo pa Bajiliogi nyo jo pa Akiagi ma yam obedo Akia obedo won kom me abic me Kitgum. Ci dano tye acel, jo en ma gilwongogi ni Payira, Payira tye i gulu Kitgum kany paka wa gulu paka ocito wa cok wa i Pakwach kuca meno gin Payira ci kaka ducu ni weng ma tye gulu ki ma tye kanyi gin acel. Ci i kare ma olalo owaco ki muno ni wan acel pi nongo ni peko tye pien dano waco ni aa wan wan pa luo wan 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 gin wan lamogi oo wan kono nga dano waco nyinggi wan pa dibe wan lukung wan pa labek ci dong giyenyo nying kwer. Munu dong ocito i te kwaro te buk ka ma gineno iye kare ma Arab bino ka mako dano i Acholi kany gicito kwede wa i Tanzania nongo gilwongo ni Tanganyika ci ginongo i te buk-ki onongo tye rwot pa tiko mo gilwongo ni Acholi gilwongo ni Acholi. Ci ka gubino gipenyo ni, 'Man jo pa anga eni? Man jo pa Acholi. 'Oo, man lobo pa anga eni? Man lobo pa Acholi. Ci muno tugi co ni Acholi District. I mwaka pyeradek wa abongwen, dano gudaa mada. Waco, 'Nga ma waco ni wan Acholi? Wan pe Acholi, wan Lwo. Wan Lwo. Ci Munu dong owaco ma acoyo dong acoyo. Ci Acholi otamo ni ma kicoyo ni Acholi district gutamo ni komgi macol eni en aye munu ocoyo ni gin Acholi pi col komgi ni ci dong nying Acholi ni ocakke kenyo nio wa kombeddi ni dano lwongo wa ni Acholi ento i atikane wan luo. Ci ka in ibino i tekwaro, tekwaro tye iye dini, tekwaro tye iye nyom, tekwaro tye iye lok me cungo wibye, tekwaro tye iye Jami mapatpat calo dwargi, myelgi, wergi weng tye i tekwaro. Meno gin ma gilwongo ni tekwaro-ni nyo ki leb munu gilwongo ni kalca-ni en tye kumeno it's a way of life. Ci ka in ineno i tekwaro pa Acholi kare me dwar tye, kare me pur tye. Nyom bene litino ka gidongo nongo gigwoko kwo pa litino tutwal ci litino gin gituko tuko ma gilwongo ni canga canga lele canga canga lelele canga canga lelele wonu neno gwok canga canga lelele wonu neno kado gwok mudong cen kado lur mudong cen kado gwok gidongo cing. Nongo ngat acel ocung ki kuca en ocung ki kany odongo cingo canga canga lelele wunu neno kom canga canga lelele nongo oryeko i lain kadi kwede gudong cen kadi lu ci wun wun litino wun ngat man mako gwok lawote ci wurye i lain acel ci omyero kong mukwongo gimito neno yot komi ki me aryo gimito ni in inen Gin ma gilwongo ni dwe-ni, pele pele kwang eni, pele pele kwang eni nongo dwe ma pwod oporo apora ci dwe tye ki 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 gin mo i kom dano pien ka latin nongo odongo ka latin nyako ka odongo neno kwe remo bino i kome en dwe eni waco neno dwe. Pe giwaco ni gine kwe gilwongo ni en oneno dwe, en oneno dwe. Ci en neno dwe ni ero ni nyuto ni latin dong dong tye dong tye Lubanga dong tye ka yubo en wek obed dako. Ci dong en cako neno dwe. Bene dong ka ka obedo ki laco romo nongo latin ka dong en neno dwe. Ci litino gimito ka gimyelo ni gunen gineno yot komgi ni waco canga canga de le le wun wunen lukwang canga canga de le le wun wunen lukwang jami aryo-ni neno dwe me aryo yot komi me adek en aye in ibedo anga? Ci ka kimako in ni pip ni kipenyo in peny matek ba waci ma piny waci ni atero ka in pe ingeyo kinyuto boti waci atero atero means the symbol of male organ, sexual organ meno ero ni gilwongo ni atero meno sexual organ pa awobi atero me celo ngo me celo dwe dwe ka iwaco ma malo kono iwaco ma malo dwe meno female sexual organ te loko ni atero ni myero ocel ngo dwe meno ci dong kipenyo in peny matek waco ni dako ni nga otema ci in ineno i kin litino litino anyira eni me gang kany eni ineno iwaco Mego akelo, pe icoko acoka ba, in ineno kad gurye kany eni apiyogi angagi, in iwaco ni mega akelo, ci gitingo in gimako bedi tungi gitungi gitingo in malo ni aa tol ci pe akelo guco di tol ci pe akelo guco di. Otema mo tu di otema wuui otema wuui ee gitimo gidek ci in dong inge ni ka ka ceng mo in idongo in eni inongo itye mere innocent pe bene inge giwaco mege ni in ento in iyero ayera ba ee ento To identify ni in latin laco can latin nyako that is the identification pire nongo tek mada en gin ma onongo gituko tuko ero ni canga canga lel ododo bene giboko ododo ma giboko ni meno ducu culture ba giwek litino gubed jo maryek pien latin latin ka pe ryek Pe ber cako ki boko dodoo pa apwoyogi eni ni apwoyo gumako larem gin ki tong gweno ci tong gweno mito ngeyo ka apwoyo larem ada ci tong gweno odolo tyene tung cel dok ite yote ma tong gweno ma apwoyo ocito ka limone onongo ni jal ocung ki tyene acel keken aa jal ngo ma otimo tyeni tung cel aa nge an amari mada in ibedo larema ma pire tek ma pe wacce i wi lobo in keken aye larema ma pe dong wacce. Oweko an angolo tyena tung cel loko ki ted me nyuto ne ni in larema adada. Apwoyo obedo ki gin mono lwongo ni impression, obedo ki impression matek mada waco ni jal eni dong larem dong kikomi mo onguno tyene kulu aa jal in diki dok ibin ka lima. Ci ma tongo en obino. Apwoyo waco bot min ode, min obuce, en maro latinne obuce mada, ni aa min obuce pak pala, ni ipako pala me ngo do apwoyo, ni awa ipak pala larema mo pire tek bino myero angol ema tung cel ated dok ire me nyuto ni en larema tika tika tika, wan orema tika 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 ee ci apwoyo gi minge ni Nguno tyene ada mere. Dok en pe oneno ka tongweno onguno tyene ba oneno onongo mere tongweno ocung ki tyene acel. Ci ngeyo ni onguno tyene pe kun pe ngeyo. Waco gin ma cal lok acwele waco ni gin ma ikweyo adari yen en ocakke ki kenyo. Ci dong apwoyo nguno tyene o. Ka ginguno tyene apwoyo tongweno bino ka onongo apwoyo dong tye marac tongweno onongo odolo tyene o. me nyuto bot apoya ni en ada enguno tyene kun pe onguno ci opye cut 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 odok i dog gang ka caa-ni ci oryeyo tyene ma onguno-ni ocung dong ki tyene aryo ci owaco apoya ni cak itin laremwa oket pien ni an anongo ni in lapora bot apwoyo tugi poto tugi to cut ci giwaco ni apora bot oneko ngo apwoyo ci litino Gipwonyogi ododo ni ene ni, wek latin pe obed ngo? Lapora bot. Calo in otemba ni ki jali-ni, ineno in komi dit, jali-ni pud tidi, kome tidi ko, eh, jo mukene tye macego, jo mukene tye maboco, jo mukene tye ma gicwe, eh, ento in pe myero ipore ni an myero abed calo ngadi. In ibed in, ka iceg bed en maceg, ka idit bed en madit. Apwoyo bene gin gutwom pye, man anyuto ododo aryo eni pire tek. Apwoyo gin gutwom pye, otwom pye dano ma wiye dit, ngute tye mapek, kore tye malac madit, ci en nino ducu Yoko biye ka mito mwodo ngwen, en yeko mere biye tui, ci ngwen nongo odong mere ka maleng mino de jobo mere pong aduku. Ee, ci owaco apwoyo bin ka lima, ci ma apwoyo cito, owaco bot apwoyo ni, bot minode ni a mino ting aduku dong ociti ka ogamo ngwen wek gited ki larema. Ci cito mere nyede cen kuca, cako wer, An otwom pye, an otwom pye, ngat opora kweda, ngat opora kweda, ngute tuk, oyoko pye tui, ludu aa min ode ojobo ngwen pong aduku, bin gitedo apwoyo apwoyo, apwoyo An larema in diki dong ibin ka lima. Ma larema obino, owaco bot min obuco, min obuco tinga tuku ci romo ngwen. Aa apwoyo, ngwende tye kwene? Ni aa wa ibin. Cito apwoyo nyede cen. An otwom bye, an otwom bye, ngat opwore kweda, ngat opwore kweda, ngut apwore ngi apwoyo dwi, apwore Ojuko pye ngut apwoyo tweleng apwoyo oto oko. Ee, owaco ni, Ee, apora bot oneko apwoyo. Meno gipwonyo litino wek litino gubed kit ma Lubanga oketogi kwede. Pien ryeko Lubanga omiyogi ryeko, ryeko Lubanga omiyo bot dano weng ki acel acel ba. Lubanga otono ryeko ento pe rom ma rom ku, mogo madwong mogo manok nok, ento dano weng tye kwede, dano weng tye ki ryeko, pe tye mo ma pe tye ki ryeko, dano weng tye ki ryeko. Ci meno en aye gin ma gilwongo ni kalca-ni en eno, myel, myel en laraka-ni, anyira Myero gubin gumyel i nyim awobe wek ginen ka wun wupoto i bar anyirawu-ni anyira gangwu-ni myelo kong i nyimwu kany manoknok ento gicito ka myel bot jo mukene anyira mukene ca-ni en aye dong bino botwu kany en aye dong in ineno giwaco ni laber ma laber gineno i bar ataka-ni en eno. Ataka atiko moni ma dongo ma giruko i pye kany ci ka ineno en ataka eno-ni laber gineno i bar ataka ci wun awobe dong ineno ineno nyako ma nginyo ma kome yot ma guro wa piny iwaco man aye en ci iwaco bot lameru ni nyo lakeyo nyo woti mo lwonga ngati ko. Ka en cito neno wangi ni an amiti nia ka imito ada bin gangwa ngwec. Awacciwu, pwony ma a ki bot retired Mark Baker Ochola, pwony mabeco adada ma ka in ibedo itero ito mot, in iwinyo ci bene translate kite en formulating kwede question nyo pwony ma mege. Gane weng tye kore kore dodoo tye iye wer tye iye ga weng tye ma nongo oceko maber ma in icamo ene i inongo alokaloka cut anyway anyway kit ma pol kare ni. Wek dong kong an ajol mego be dong an kikoma pien ceng ceng ca abedo ka missing in ba mama itye nining i camaye dong awinyo ni wel no tye ibedo agwoko welo wapwoyo bino tin. Dwone ki tung boti kenyo calo pe ba ayabo ki tung kany gire. Eh awot atye koma ne awinyo wiya ne bare kono ngo kono koyo ya pe angeyo. Bar wic dok pe obed tye do. Eh, wiya ni tye ka bare o mada mere ba. Ah, sorry. Kono kono keng neno lutino ya pe da aryek. En no bene wa ibedo ki par wa man lutine ni kono tye ni an gira atye maber. Ki tung bot agene gitye maber wange neno menya menya be eno. En eno do apwoyo apwoyo tutwal apwoyo dok neno wu bene tin. Ber ber. Eh apwoyo pwony bene apwoyo bishop matek adada pien Mego gugwokke onyiwu ma pe ber, en ryeko mega mere gitone tic en ci ayelle kede i kinwu. Iromo dok ineno gani weng tye wagwoko tye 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 kilwongo ni ngo kikano tye i abino ma kiketo tye wa i cel tye weng i cel pa kaka pa tara pa luo eno cit ineno Eh, weng. ber ber tutwal ber wan apwoyowu tutwal gin ma tye ka timme ni tye ka winye maber adada atamo bot dano weng Wan Tye ka weng watye ka winyo lok eni tin ba pe waniang Acholi kicako wangeyo mwa ni Acholi dong wayang tye gire. Kara Acholi bene dok imini wa pud dok amiya i mwaka mo en dong wan bene dong onongo wacok kati woko ni. En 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 Eh, yeah. but ber tutwal an atamo ni pwony eni ba omedde kede lutine gine ber adada ber Ber. matek man ka naka abed peke kono akeng ko Eh, onongo gire i keng do Eh, mero ke bino giribo cing kacel ka ipe nongo ba ma nongo dano okwano pa nei nongo dano Angeyo, eh, angeyo. But an ber apwoyo atye atye maber. ah ber ber Eh, walego atye mere pa maber. wico dok cen ci no edugo Ya, kedwa wiya ye. Wiya ni bara omera buda ba. Ah, sorry. Now, uh, ka wageno wanen dong kong lok me pwony pa bishop eni Waneno lagam pa panelists. In ma itye woko kenyo kono, wa always we encourage in bene me bino mere pwaco ngo ma tye i, i chat ki en pien ka in itye neno i Facebook nyo YouTube nongo watye kenyo woko live bot in. Nen ni icoyo question nyo comments ma megi wek wabed ki kare me neno kit ma wakube kwede. In ingeyo pwonye ni mito ribo cing. Ka wan wapwonyo in, in bene ipwonyo wan, wapwonye kacel ci wadongo wacung calo kaka luo kacel. Meno wateko ka mo keken. Uh, Labongo balo kare, wacito wawinyo tam ki bot lwak, tam ki bot pano ka enni. Wacak ki tung kwene tin. Angeyo ni ladit otema uh, di Ben, aneno i oko omera. Angeyo network kun ngolo in oko. Watemo wek acako ki tin, wacak tin ki piny. Ki wa oyo girubo ki poro gire, ento tin dong wacako rubone ki matitino dok kono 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 gen. But angeyo ni poko bidiyo matine bene. Itine ningo min ma? Atye maber apwoyo kong. Eh. Wun wun wutye nining Wan kaka me tara pa luo? watye. Watye maber. Watye maber. Nyo mot. Amot. Ao dong mot mere ento ah, ao bene ki latin lok moni abimoro dano amora tin keken ci ka abipoto alal odaki. Mm. Yes, tye gin moni mumako wiya matek tutwal ci anongo ni bene pire tek dong kita ceng jwi nongo wabedo kacel-li aor kite ka amoto dano amota keken gire ci apala aa uh, ma lubbe ki pwonye um, ingeyo ngat en muminiwa nyinge en atin dong wan alwonge kwede ni Ngat en lanywar. uh, lanywar. Laco bene. Uh, lu, luo dong myero kong dong kita dong watye ki tara pa luo ni kong dong wagwak wagak wunu ka lwonge ni luo e dong. An bene dong nen calo lakol lok ki uh, Acholi lawote ni dong nen calo pud dong acito ka giko ne onongo dong nicake ma arwatte ki bishop onongo dong pe alwongo lakodi lok eni. Uh, ka aloko dong wa ilwo lawote ci uh, atamo ni pe dong tye kit diro mo ma gwok waromo lweny i kome kwicikwici ento atamo ni maditte ni omyero obed i wiwa ni wan weng walwor wek okonyowa i kit me neno te wat kit ma nongo wan con onongo wa a kwede. Ma angeyo ni eno ni jami ma nongo wabibedo ka nene bene pud cokke eni ni. Nongo en wawire bot dano mogo ma gitye ki ngec calo en bishop gi eno ma gibibedo ka konyowa ki miyo en mogo matute ma lukke ki lok kom kit ma yang wan wacako a kwede en pien dong kikelowa dong Acholi eni. Angeyo ni en en ogweyo manonok but madwonge gire bibino. Ci wek pe alok madwong tutwal, an amito apwowu ki dong jo ma gitye ka nenowa kombeddi eni-ni, wan dong obino en. Man kakany aye dong ka ma wabityen teno iye kwot maber. Ci an alego ni wun wutye woko kenyo ma wutye ka nenowa kombeddi eni-ni, kadi in nyig acel, nyig aryo, nyig adek moni ma wutye ka kenyo-ni, wutim ber. Channel ma megwa me Tara pa Luo TV tye i YouTube mumyero wucit wu subscribing-o. Pol dano ca mukene gineno anena mere program ma megwa ento wigi willo ka oo i lok me subscription. Ingeyo, amito akony dano ayab wi dano pien ni pol kare ka in itye ka lok i lok me subscribing, amito alok calo dano ma tye locally kakany Gulu, Uganda ka kweni. Ka iloko lok me subscription, dano bitamo nyig ga adek. Bitamo wai, ah, man Go TV dok en kit omyero an aculo kwede Go TV dok acito aculo tara pa luo. Eni en aye gin ma bino i wi dano. Eh, man DSTV, ah, en acula acula ni subscription, pien ka giloko lok kom subscription nongo myero icit ah, icul acula. Ah, ka bene tye ka loko lok kom ah, internet gi ni eni loko lok kom subscription. Ka itye ka loko lok airtime iloko lok kom subscription. Now, ka kiwaco ni subscription i leb me YouTube, e eno ni tye me nono. Ma omyero in icit idi bene pe kwanyo wa ciling 50 ki i jebani mo ka kenyo. Ci cet mere idi en lok ma ceng jwi wan waloko ni in ibed ka miyo tam ma migi i kom te vidio eno ni ka ka ma kicoyo iye comment tye. Cet imini wa comment ma megi, lok ma megi, pe dong obed i Facebook keken, wa i YouTube bene wun wucito wumi wa lok ka kenyo. Weko nongo konyowa i kit me yubo ga ma nongo myero obin anyim. Pien wacito iye kunu wayiko wacako ngiyo ne, wawaco ni ngat eni oloko lok kom gin eni nyo ngat eni mito walok i kom gin eni, ci konyowa i kit me planning. Iyo. Ci an amito apwo dano tutwal ma gitye ka nenowa kombeddi eni-ni. An kadi bed dong pe abibedo paka wa i agikkine, ento jojokka malo botwu weng kacel acel. Mego moni biwaco ni, Kipwo Lubanga apwoya, Lubanga pe kilego alega. Ci an amito apwo iye Lubanga pi nino madit-ni, pien pud watye ki kwo, pud waywe. An bene omiyowa cawa eni me pud loko lok acel. Lok me kaka man, ka watye ka lok i tekwaro, tekwaro obedo dini. Man jami mukene ma dong apwonyo gire i kare mukato angec. Ci ka watye ka loko lok me dini me tekwaro ka ma eni, wan wangeyo nongo Lubanga ocung i ngewa ni rit ka loko lokke eni. An apwoyo tutwal. Ber matek, ber matek ominwa. Wun dong wuwinyo eno ki itu pien ber ka ce wawinyo ki bot jo ma tiyo iye pien ladit Otamo Diben obedo tic ki dano i YouTube kare mapol dong en dong ori. Pi wun mo ca mukene ma wumito ngeyo tic pa ladit Otamo Diben cit i channel ma kilwongo ni Lakwed TV inongo gane weng kore kore nongo oryeko mabeco pwony ma mege tye mabeco mada kunu. Ma ca mukene bene ipwonye ki iye iwe lok ca aromo mini example acel me i kare macon dano waco lok goba mada en aye tye i channel pa Lakwed TV. Now, watye ka wadwogo ka eni i pwony matin lok pa Bishop Mark Baker Cola. Caesar, wa bin bin wek wacak i konge in wacako kelo lumegiwa dong gibino gibino ki gijero i ngewa dong gubedo ma pe wacce. Ayelo pe wek wek an ami kare bot bot lumegiwa wek guloki bene. Ento lok pa bishop an pud anwoyo mere ni medo gin mo twatwal iye peke. Gina an gina an awaco mere keken ni ka dong in ilwor nongo in ilwor teke dong in iloko leb kadi koni a ki munyoro koni a ki kwene teke dong in itye dong ma ibedo ko ka ma gilwor jo luo tye iye ni in dong luo eno. Eh, tekwaro ma in ilubo ni ducu dong tekwaro pa luo. Kit cik ma in ilubo ma itiyo kwede me pwonyo litino ni gangi ducu dong nongo cik pa luo. So waneno ni lok en-ni malo, lok man me piny eni ocakke dong en mere me, me, me pokke atata weko kin dano onywene-ni. But otherwise, dano eni ducu kite waco kwede ni gua ki ka ma gilwongo ni kit gum. Kiti en aye gum. Ka in ineno kit ma bicop owaco kwede ni imado pee kenyo eni, wan ma i kal imado pee i bangi, dano gua ki kenyo ka gucito atyak. So bang tye botwa i kal malo pii gitye bene i atyak. Lamwor bene tye i Parabek, lamwor bene tye i Awac. So wan eni ducu pwony pa bishop ma tin tye ni ngat mo pe owek in inen ngat mo ni olung tuke pien a ki ka moni. Wan ducu acel. An apwoyo. Ber matek, ber matek. Wan eni wan acel loko liweng pien omyero ber ka ce wangeyo eni pien lok man lwongo ni a man lupiny man lumalo kono man lukwena ni waweko bed pe lwor dong ka ka mo keken itye itye i lobo kono i lobo kwena inen ni ka ce inongo Nya lwo nyo wod lwo mo keken meno en ni tye i nget omeru eno nyo lameru nen ni igwoko maber ka oo gang nen ni imiyo odii bot onao ka Amito tye. medo, amito, amito medo gin mo manok mere keken ni wan cwinywa cwer pi jami ma tye time i South Sudan kombeddi. Winye malit mada neno jami ma tye time kunu cwero cwinywa ma ka onongo gin mo tye ma giromo timone onongo waromo timone ento lokke ngom lok me Me lweny i kom jami ma nongo myero kiromo lok aloka iye ni, lokke cwero iwa twatwal, dok waketo tipo pa jo ma dong kwogi orweny-nyi ka mo wek Lacwec oket ka mupore. Lokke winyone pe mit oko kulu. En apwoyo. Ber eni man ikelo wi dano i niang i ngec maber wek bene wabed ki ngec i ngo ma tye timme bot omegiwa ki lumegiwa ma tye i Southern Sudan kuca. Kit ma winyo waco kwede man nino wan acel lwor ka mo ka watye iye. Lweny ka dong tye i kom omeru ma dong tye i komi, jo ma tye i South Sudan kwede walego dong mere Rwot Lacwec ogwok wun ducu ma wutye i peko ma tye. Olo to bene nino mo piny biru kit ma winyo kwede Bishop owaco kwede ni ru piny aye jingo cwiny dano ni ojing cwinywu diki biru. Olo to Wan lwor waribo cingwa acel me neno ol to wakonyo omegiwa ki lumegiwa ma tye i peko man ma tye i lar ngom madit ma tye a ki tung i Southern Sudan. Anyway, wek akel um, laminwa um, Sister Joyce. Angeyo ni ka iwac ki tung bote lok me pwony pa ladit Mark Baker Ochola. Jami apwoyo tutwal, apwoyo wun panel weng amot dano ducu, apwoyo jo ma woko bene pol kare myero wapur pien labongo wun wan kono pe watye kany. Ageno wutye ka winya maber. Watye winyo. Ee, labongo wun wan kono pe watye kany, wan weng kacel wanongo ni myero waribbe wunu cingwa kacel wek pwony ducu ma wan wanongo wapwonye wunu kacel. Lok pa ladit bicop tin dok mabeco keken, ineno, dong kit ma Acholi, kit nying Acholi ocakke kwede ko weko tin wan weng wangeyo, ineno, wek wacwalo wunu lok eni ocit ka mapol i forum mapat pat wek lulwo weng ma gitye woko kwica gunge ka ma luwotgi mukene tye iye. Ineno? Ci lok ma an akwanyo mege lok aryo en aye lok kom being content with what you got. Pien ka pe ituro nguti calo nga? Calo apwoyo ma en oboko kenyo-ni. En otito kenyo owacci dano weng Lubanga omiyogi ryeko. Owacci pe tye ngat mo ma Lubanga pe omiye ryeko. Lubanga omiyo ryeko bot dano ducu, ento omiye level mapat pat pat pat. Ci gin mo keken ma in itye kwede, in iwek cwinyi obed yom pi en, pi jami enoni. Ti i kero ma Lubanga omiyo boti, pe ipyem ki ngati mo. Pe ipyem ni, 'Aa, ngati oyubo gurofa, an bene amito yubone. Oo, ngati kono otimo ngo? Bicop owaco ka maleng kenyo ni, 'Be content with what you've got. Dong ryeko moni manok ma Lubanga omini, ka in itiyo kwede wisely, inongo ni ibitimo gin moni maber ma biweko kwoni bedo maber. Ineno? Ki dong eh, gin moni manok ma ah, en owaco kenyo ma lubo lok kom lubobi, kit iwinyo owaco kwede kenyo ni, bobi mukene bene tye pa dibe. En owacci tye i, i, i labongo, I think. Owacci. Mukene tye i pa dibe kikome ka ma gilwongo ni nyom aloo meno Bobi tye kenyo anti na onyome onyome tye iye. Ci dong mukene bene ma ma an dong awaco personally an bene kare wadina mukene tye kwene i awac man dong aniango tino atina ni myero acak yenyo korgi ma gua ki i lamwo lamwo bene ineno ci jami ma tye-ni pwonye ken gin mo ma aloko mapol tutwal iye dong peke lok mapol Bishop otito kore ki kore ki kenyo ka dok koni dok omedo wiye mukene tye ci dok wamed lacen an apwoyo. Ber matek. Iwinyo ki wai ka pwony dong leng dong nongo leng. Wai leng tyek mon pe dong gimedo tutwal gin ka ka dong tedo kitedo mamit dong pe ingeyo ka ibedo ka onyo kado koni dok ibalo ci gin but eni ni mere wapwoyo matek wapwoyo matek pwonye Bishop pwonye mit ma konye tye. Ah wek adok tung bot ah Lady Grace eh nane ibino ijolo lwak botwa ka eni Ma dok i lok ka pwony pa Bishop Ochola, ma ikwanyo ne ma iromo highlighting ne tye wek luto bene wawiny ki tung bote. Inge pwony pa Bishop tye obedo ber ki wa pwony en nge bedo ki ngec en ilonyo. So wan tin dong wacako niang atir ni tin lok me bedo acholi ni waniang maber ki ka mua ki iye ki kit oa ki iye ki nyuto ni jami i wi alokaloka bedo tye ceng ca kene prime minister otitiwa ni jami mukene bedo welo nyuto ni bedo acholi ni obedo kong welo i acakki but dong en dong kombeddi wan watye iye nyuto ni alokaloka bedo tye jami piny lokke piny ru piny lokke. Ci lokke bene maber. Ci ma eni pwoc ki dong wek waniange kaka pien kare ca dano pe nge pe giwoto tutwal but kombeddi dong wangeyo ni kaka moni tye tung laka nam tungcel jo mukene tye laka nam tungcel weko bene wan wangeyo ni kare ada wan wan dano acel en aye gin ma an amako ki dong en lok ma en pwony ma en jwi miyo Inge en ka opwonyo pwony, pwony ki wer ki kit ma yam lutino kidongo kwede. Enoni bene pwony maber ni lutino dongo nining, dano kidongo gidong kwan en eni informal education ma nongo enoni but kwan maber eni aye kit ma yam kikwano kwede kit ma dano dongo kwede pwony ma nongo tye. So enoni gin ma wan waneno kit ma kipoko kwede lutino anyira matino anyira madongo ki kit ma dano bedo kwede so eni pwony maber mada wan yam kare ni watye ki structure me pwony i gang i dog gang moni i dog kaka onongo watye ki structure maber so en aye pwony ma an aniang ki bot bishop ma mere pwoc keken bot bishop. Ber ber matek ber matek. Ah, wek dong ma dong gin mego ce gwok mama ce gwok ki tung boti ma romo medone i kom mego Lady Grace ma pud peya dong wakop anyim. Ah, lutino lok weng bedo lok ma wun wuloko rom aroma an dong aloko. Ber matek. Mo mapol ma an amedo tutwal peke lok mo peke. Lok ducu bedo lok ma lutino anyira guloko kadi ka kono jo mukene bilok gwok nongo gitye ki tam i igi nongo ducu beco. Ineno? Lok acel pe lubedo. Pwony pa bicop owoto oromo itwa. Dong nwoyone, kun dano owinyo, dano bene owinyo pwony ki itgi, dok an me bedo ka nwoyone, dong myero yang an acak pwonyone con. But ladit-ti dong oloko. Walego Lubanga omedde gum, otelwa kong, otitiwa ngo ma tye keken. Kit kite wan oa kede ki nga, ki kite bicop tye ka terowa kede, wan opwoyo tutwal bene gine. Ah, Jimmy, wapwoyo yub tutwal, opwoyo bene Bernard Lubanga okony en me bedo dano ma genne me keliwa jami mabeco. Pwocca keken dit botwu, an apwoyo, an ape ki lok mapol. Ber matek, ber matek, wan opwoyo, an apwoyo matek bene. Now, ka iwinyo pwony pa Bishop, ingeyo i Tara pa Luo TV ka en ni, panelists, ka idwoko calo wic pa lutini kwan, wakelo pwony mo ci ool to waneno dano weng nongo tye attentive dok gitye ngo ma giromo wene iye pien ingeyo ka eni i ada actually actually ojwongo pe i actually but dano weng kwiri ma ka ineno mot ah, balo wiya abala. Now wek akel lamera ka eni ah, en ane obino ane obino olingo wire mot calo pe tin ba oling tye ka eni ma ka angeyo ka akelo ka eni obedo mac amaca Nene iyube pi lamera eno Robin Atim. Bin kany, bin iwacciwa ngo ma tye. Dano tye ka mede me neno ngo ma ibiwaco. Ka dong uh, oversell en inene ka inene you, you level up ki ngo ma iwaco ni. Opwoyo. Ah, in wa iwod luo kikome ya. In pe iwod Acholi, in wod luo. Eh, no, in dong Eh, waniang. an apwoyo tutwal, apwoyo neno wun. Cabit en obedo wa i dwe acel ma pe aneno wu jone. Apwoyo dano ducu, apwoyo lacwec me gwoko wan ducu kacel ki jo ma tye i viewers bene wapwoyo lacwec me gwoko wun i o nino matin. Um, lok mapol mabeco weng kiloko. Now, gin ma an adok iye ni keken ni wan macalo luo wan aye lugwok tekwaro pi anyim pa lutino ma gitye ka bino. Rwot eni me pa tiko-ni ma onongo nyinge Acholi, en muni ma dong gubino gipenyo ni man anga ni Acholi, eni ngom pa anga ni Acholi. Oweko dong dano weng ginen ni Acholi, kiweko ni ngom eni ngom weng pa Acholi. Ci Legana tye ni jo ma gitye ka gwoko tekwaro macalo wan tara pa Luo ki jo mukene lutela me ker kal kwaro ki wan eno Luo ni weng tye dok cik dok twero wan me gwoko tekwaro ma megwa dok bene myero wanenu ni wacung i ada. Pingo ni Rwot Andrea Olal me Puranga ma tye i Bubi En onongo ma kipenyo en onongo myero etutite ni man ngom eni ma kiwaco iye joni aculi aculi joni pe aculi wan luo nongo kono nying eni pe obino. Ka wan waneno mwaka ma kiloko ki gine luo kube kilwongo ni wan aculi wan aculi 1939 is not far. Mwaka macok tutwal kit ma nen mego Rose oloko ni onongo gin jo mukene onongo gitye ka ngweyo yamo moni me kato woko i lobo kany ineno ma ka onongo rwot eno ni en otito ka maleng ni an ba an aye nyiya lwor nyo dog kakana nyo gin moni eni lwor wek okel wi muno moni eni niang ni eni pe lwor eni pe acwali eni aye lwor. Nongo kono wan eni weng kobbe watye wangeyo ni wan walwor pien kobbe apokapoka me dano pe ngeyo ni lwor ki acwali apokapoka ne tye ka kwene. Nen gin ma nongo tye ka nyamo wi dano. Ci dong bicop otito maber tutwal kenyo ma myero wun jo mukene ma tye i yamo kany ma gwok kare mukene pe wunongo kare me neno vidio eni Tara pa luo gi recording shows ma megi ma in pud iromo dok iye me neno lok ma kiloko nino matin eni. Ci dong lutela myero wunen ni wukubo lok ma tye atir ma lubbe ki tekwaro. Kelo ci ma iwinyo ki correcting kenyo kiwaco ni bulu ma kilwongo ni bulu-ni dano dong lwongo ni bul-li. Eni pe tye atir. En aye lanyut ma dong cito ka nyweno wi dano weko dano pe ngeyo tekwaro ma megi-ni. Ci omyero kilokke enoni wek obedi atir ka in iloko ni bulu obed bulu, ka imito waco ni lwo obed lwo ma nongo wangeyo ni wan lwo. Ento ka dong kobedi watye ka tirone, angeyo ni obitero kare me waco ni Acholi nyo lwo nyo kono. Ento kit ma dong in ingeyo kwede ni in aye dong ibed ngat ma omyero otir anywena nywena moni en ma obedo tye-ni. Ki dong bene angeyo kiloko lok kom kaki mapatpat ma tye i kabedo mapatpat. Dano guwoto dwong. Kadi wan jo mukene ma watye i London kany, bene wubinongo ni dog kaka moni ma ibigi icito Bristol ka cene-ni, aromo bedo icako nying kabedone ni Padibe. Ya ka Padibe-ni ocako ni ni Nyaluo moni naka yam obino obedo i UK kany ci okobo kabedo ma en dong obedo iye ni onongo ni opore tutwal ni myero gilwong ni Padibe nyo bene ka amito dok bot kwara kuca nyo bot adana ka ma obedo iye aromo wacci madi pe lakilinga ineno ma ci nongo enoni tye ka connecting kita nongo an roots na ka ma an aa ki iye. Ci en aye gin ma omyero wan pol kare wanenu ni walubo kit me tekwaro, kit ma nongo lwitene Owoto kwede i komwa wek okat kwede i anyim. Ka wun wuneno ca ma kobedi an atye i lok kany, lakwar waya obino ocung i ngeta kany eni-ni, ma nyinge bene Atim, macalo nyinga kinywalo ki Gulu, ento gitye gibedo wa i London kany, ci abino ka limogi. Ci en ni eno-ni, latin makwiri ma bene tye ka coyo tekwaro pa the great grandfather ne mubedo rwot lumoro ma en obedo MBE ineno ma ene ni awaka me tekwaro ma wan watye kwede ci pi man an atamo ni pwony ma wun wuketo kwede weng ki lok ma wun wuloko weng ma tye atir ci dong pol kare wabedo wunu ki kero me neno ni watiro tekwaro ma megwa ka waneno ni pe tye ka ngak maber pingo ni ka wan pe watiro ci obimedde kumeno ci bene obigwenyo wi dano. Cen atamo ni apwoyo tutwal, kong dong dwok talle bot ladit Jimmy. Apwoyo. Ber matek, ber matek. In winyo, nana awaco, I will never ever sell, oversell lok pa lamera ka obino, obino keto oko calo, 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 calo lugwiri i dye ceng. Tye mere oko keto maber adada. Now, Madok i lok kom pwony me cabit mukato bene kun wabineno ni Olto Panelists ogamo lapeny me acel aryo ma tye ka a ki bot jo ma lubowa nyo jo mukene tye ma gitye ki lubowa very keenly on every single topic. Ci lapeny acel ma tye kany ma oo bota kany ma kobedo i kom nge wer ma biketo acel ci wadugo ka ene ci waneno kit me gamo ngo ma kiloko i cabit mukato cani ki me neno kit me dolo dog ma tye bene. Lok dong gire ocito wawinyo pwony mabeco ma a ki bot Bishop Ochola. But ngo ma tye wacito wawinyo wer acel ka wadugo ka ene ci waneno kit me gamo lapeny me cabit mukato pien awaco cito inen icoyo comment ma mege pud wanongo kare me dok iye. Pe ikobe ka neno wa iye wamedo i program ma tye. An apwoyo matek man eni wan acel wan acel wan luo wan keken. Awobe Acholi tye ka bino ca, wan acel. Awobe Luo pe twere, wan acel. Anyira Acholi tye ka bino ca, wan acel. Anyira Luo pe twere, wan acel. Awobe Acholi tye ka bino ca, wan acel. Awobe Luo pe twere, wan acel. Anyira Acholi tye ka bino ca, wan acel. Anyira Luo pe twere. Acholi ma kany, Acholi ma paco, Acholi ma kwiya ci wan acel. Acholi ma woko, Acholi ma paco, Acholi ma kwiya ci wan acel. Ayo, Acholi ma kany, Acholi ma paco, Acholi ma kwiya ci wan acel. Acholi ma woko, Acholi ma paco, Acholi ma kwiya ci wan acel. Remo na ki remo ni tye acel, remo two ya, remo pek loyo pii ya. Remo na ki remo ni tye acel, remo two, remo pek loyo pii ya. Remo ni ki remo na tye acel, remo two ya, remo pek loyo pii ya. Remo ni ki remo na tye acel, remo two, remo pek loyo pii ya. Kana wan mono mito ngo macalo kaka Acholi? Dano mapol gimito niang Acholi agenda obedo ngo? Kana wan mono mito ngo macalo kaka Acholi do? Lwak mapol gimito ngeyo Acholi agenda obedo ngo? Acholi agenda man yub pi Acholi pi anyim en aye Acholi agenda man neno pa Acholi pi anyim en aye Acholi agenda man yub pa Acholi pi anyim en aye Acholi agenda man neno pa Acholi pi anyim en aye Acholi agenda man yub pi lutino pi anyim en aye Acholi agenda man yub pi pulu pi anyim en aye Acholi agenda man yub pi ludito pi anyim en aye Acholi agenda lutuwa wer Acholi agenda wan acel remowa aye ribowa wan acel lutuwa wer Acholi agenda wan acel lebwa aye ribowa wan acel ngat oyeli nongo yela wan acel remowa aye ribowa wan acel ngat oyeli nongo yera wan acel lebwa aye ribowa wan acel. acel, ngato cai no caya. Wan acel, remowa aye ribowa. Wan acel, ngato yeli no yela. Wan acel, lebwa aye ribowa. Wan acel, ngato yeti no yeta. Wan acel, remowa aye ribowa. Wan acel, ngato cai no caya. Wan acel, lebwa aye ribowa. Wan acel, tuwa wer cwela centa. Wan acel, remowa aye ribowa. Wan acel, tuwa wer cwela centa. Wan acel, lebwa aye ribowa. Wan acel. Ayo, acholi ma malo, acholi ma piny, apoko poko piny, bedo kakana. Acholi ma kany, acholi ma kuca, apoko poko piny, bedo kakana. Acholi ma gang, acholi ma woko, apoko poko piny, bedo kakana. Lurok kum ka walwenyo ba, lurok tyekowa woko. Lurok pyeny ka watelle, lurok cayowa nyone. Lurok kum ka walwenyo ba, lurok tyekowa woko. Lurok pyeny ka watelle, lurok cayowa nyone. Waribo tam wadongo paco, ribbe aye tekowa. Waribo tam wadongo paco, ribbe aye tekowa. Winyo pwony ka gipwonyo, pwony ber. Luditowa okony paco, pwony ber. Winyo tam ka gimiyo ba, tam ber. Luditowa ocok paco, tam ber. Winyo tam ka gipwonyo ba, pwony ber. Erok, Luditowa erok, okony. erok, erok, erok meno en ma a ki bot Odong Romeo eno, en aye wod luo en kikome. I wan Nongo acel. myero imwoc do Jimmy, imwoco dong ko. Ah, mwoco e bene dong te leba dong dwale be ya. Ngeo, Luo yang na ye. Se konya ka kenyo, se konya ka kenyo, en tye ki bilo wa ki gin weng, an dong mega peke. Yang na angeyo kuro ceng man dong orwenyo, an dong bedo ka en tye i banga ma en. Mwoco rweny. Eh, ke dwoke doco, mwoc ke doco kong, no dwere pe wate winye. Mwoc kong, Robin ate yube ke jile en. Size. Ah, Size dong gin bila rwenyo. Bila rwenyo. Abila rwenyo icani yes. But next time. Gin myero giketo moo iye ba ka pe ci winyo kelo ni. Bila dong put fair. Okay. Now, kit awaco ki nane ni aceke ma pud we po cako. Lapeny mo acel ma dok i kom ngo mo lok i cabit mukato ma dok i lok me woro nyom. Ma dok lok kom pwony pa ladit Mark Bekocola ma owaco ceng cabit mukato. One of the follower ma lubo wako always very close ocwala message waco ni pwony ma a ki bot ladit Mark Bekocola obedo mabeco mada but ma dok i lok kom woro me nyom pe obedo direct. Woro me nyom, ngo ma timme i kare me nyom nyo i nino nyom, ngo ma gitimo ma ka kicito ka nyom en pe iwinyo eno twal. Ci awaco en ni panelist dano ma tye i kinwa kany-ni gitye ki ngec mabeco mada. Ol to waromo gwene dakika acel aryo mo wek ol to wakel bot dano niang ma dok i lok kom ngo ma giloko i cabit mukato. Ngo ma gitimo ka kicito i gang nyom ma ka io i dog dyekal kuman me cake i acaki me o wa agikki? Anga romo konyowa kenyo? Wek ami bot mego madit. Ange cabit okato gire bedo pe but ka wadok i lok me nyom kwede eni ol to in myero ibed ki ngec i kom ngo ma timme kit man ka pe gin mo. Mama, onyo ka gin in icim cim cim ngato mo keken ma itamo iromo timone ma romo konyowa ka kenya. Ange wii tye ka bare gire. Ayeli gire ayela ko. Ayela peke anguno manonok. Nyom i Acholi ka dong ripot ocito ni welo nino ma welo keny kijologi. Omyero welo eno ni guyubbe me woro gang maro. Pien gang ot pa maro ma in ibidonyo nyo gang keny ma in ibidonyo iye woro cakke ki kenyo me nyuto ni wele ni wele ma genne ma giworo piny. Kiketo latela, lakwena, lakwena telo wiwu me cito gang keny ci nino ducu ot ka ma wun wudonyo iye pe wudonyo lakaka raku woro mitte wucako mulo wa ki Kombeddi bene dong aneno kiketo mulone dong wa i dyekal wa i dog yo calo ci nongo oro olo do. I cik me Acholi yang Wele gicako mulo ki i doggola man kombeddi aneno dong mogo dong kono pe angeyo dong giketo wa i dyekal dong joni weng weng dano cako mulo ki gomci wa ki longi wa ki i dyekal nongo gipeto bongo mere ba ci mulone tek. Kono giki megwa ni gidonyo i ot pa maro kimulo amula meno nyuto woro mukwongo. Ka odonyo i ot pa maro pe bene pe obedo i kom ku. Aneno ki pa dibe yang nongo ot eno ot acel eno nongo kiyako jami ki iye weng ot ma welo obibino iye ni kipeto lum pien wan nongo mukeka pe kinyaro lum calo obiya kipeto i dye ot weng joni gibino gibedo round i ot kunu i ngom dano weng myero obed i ngom teke in welo wun ore weng wigi gang aye koni dok gin bedo i kom nio wang ma keny odonyo ka keny odonyo ka dong ocako bedo gwok i kom ento mukene ki paco kuca paka gimedo ki dok nongo pien ot enoni ot me pa wele kimyelo bene iye lum eno ma kibedo koni kuca bene kimyel meno woro matek ma Acholi tye kwede. Ma Ca me donyo me donyo pa keny keny donyo i kine cawa adi gini i Acholi ke ca mo keken mere Keny mere donyo ki tutwalle keny ba i cawa lubo wigi gange keny myero dano o otyeno keny mo ma yang kitero i Acholi ki dyeceng pe keny myero kijol otyeno nongo piny okwe tyen welo bene nongo okwe. Pingo ene weko kigeno ki wang otyeno ni? Wek keny obed ma ngic pe gidonyo malyet balo keny piny ka lyet balo keny. En ma ngic ma gidonyo ki woro ni wek keny enoni obed mapwot ma ngic bene woo obed pe lweny obed peke ki ka kot ongido bene meno yomcwiny ma wele okelo okweyo tyen wele ka kot ongido i kenyi nongo kenyi komi gum kenye bedo maber ci ka dong oo i ot keny kunu Kicako lok me laro wel. Laro wel aye tek. But i kare ca ni kicoyo dong list o wun dong ka wuye me cito ka nyomo nyako woto ki list en ma kicoyo jamine weng eni. Kono okel nga, kono okel nga, kono otimo nga, kono otimo nga ki weng. Myero wun dong wuye ni pe dok wucit ka laro lok kom keny. Ka ilaro laro manonok ento mukene kicwalo tek dog ma piny lwor ya. Kun guniang wa i mwaka mukato ni wabinyomo nyom i dwe me aboro me mwaka ma bino-ni, gucako yubbe. Pud kitero lunywane ma doggi tek. Ma nyutte i gang keny bene genne gipimo apima gilar bene wel lok alara kara. Angeyo dong pien kit me woro ki nga gin myero dong kitim. Kuwa kilaro pien nongo laco mito dako but kadi dong odiye myero iciti kong inyut ni en etye imito dakone. En aye kiwacci mogo odongi ma ceng ca awaco botwa wa mega odong wa tin do kimedo kiter ki mit lok lok ma mit ye ribo wat ber lok ribo wat we kong wacitu kuman waci pido do apida kunu waci kok botgi ni wajolo jami ducu ma wun wucwaliwa ento ma watye kwede en aye wan wawoto kwede en. Dong wawoto kono okel nga oketo kono okel nga oketo kono okel nga kiketo gin ma yelo wi wi dano en aye akumu calo nyiya-ni ka oo i kom akumu kono gingolo ni milion adi nyo alip adi kenyo dong ka guketo giketo kono io i kom dyang ni onongo wamito dyang adi apar. Akumu ni nongo gin ango? Nongo gin gitimo ningo i gang keny? Akumu? Akumu lim cente cente ma gikwano ni en aye akumu. Oh, oh, en eno kilwongo ni akumu ni en nongo lim mere aye. Akumu, akumu en aye dyang ki lim ma cente ni. En aye gilwongo ni akumu, kel akumu. Joni gukelo akumu, lim ki dyang. Pat ki wedding, kombeddi aneno bene wa akumu dong wedding tye wala gire ki royo i dyekal. Yang akumu ki tero akumu nongo kong gukicwalo list bot wigi won nyakogi, won nyako gucwalo lok bot ore ni obin kuman okel gin onyo. Wukel kono aye kono nga aye keny mitte kono nga mitte but aye keny bene kikwongo cwalone pien aye keny ca ma kingolo ni en aye obitedo wun wele mubibino ni. Ka imito dako ni ada wun wucwalo aye keny aye keny eno ni aye kibitedo ki wele. Gin ibino icamo ka ce ibibino. Iya, eh, ka gingolo alip 300 en aye giwilo ki jami ma wun wubicamo aye keny. Ya. Ka kono aye keny wun pe wucwalo gin tiyo kwede but nongo gin ocoyo ni wamito aye keny. Ci kare ma wun wubino wuwaco aye keny wa en but nongo gin lupaco dong gutiyo ki lim ma meggi me gwoko wele. Now, en itito again olto tye ka kelo lapeny ngat openyo lapeny ca nongo tye ka niang i cawa ni pien angeyo ni tye ka neno wa kobedo bene. Ah, kit me mot me ot keny kono woro me mot time ningo i gang keny? Gang keny ka dano ka gin oro ni gudonyo weng ma gunyu gubino gudonyo weng dong Kicako kong lupaco nyute do ka dong en lu wele ginyute lacen dok lanyut wele en mubin-ni nyako aye obititiwa ni welona joni eni in ingeyogi kipenyo nyako jo ma obino-ni in ingeyogi anyaka ye ni angeyogi ni gubino pingo ni gubino pira myero nyako kong oye ba penyo en ni joni mega an angeyogi ineno ka en cako tito ni eni wele en ma gubino gubino pira an angeyogi ka dong lok cakke pe dong o ci cako kwano lim ki ngagi tuk kong kipenyo nyako muweko wele obino ni en otiti ngagi eh ci kijolo ci Paco botwa kenyo koni dok ka awaco lugulu nyo kit gum waco gwok apokapoka pe apokapoka wele mon mare ma gulu pe gidonyo ka ma ore tye iye meno gin ma an aneno ento i botwa kwica ka ma ginyowa ni gire mare olo mwoto ore bene ka dong lim odonyo Gilwongogi gin dong bino gijolo kore bene. Ento botwa wore dok okato kakare o. Lango dong loyogi ki ngwec. But pwod wa pa be kwo yot ore ka dong kenyo odonyo maber. Wan weng acel wan bene latin o eni bene latinni. Ngat onyomo nyeri dong wodi. Ka dong in iwaco dong iworo atika tika anga ma bikonyi? Meno cik maber ma an anongo ki i Kitgum. Pien an kitero lim i kora, jowa ni weng pa megina weng ngati mo pe ma cito kuca ya. En anyira keken wan wakwece kwece ni keken ka wobene mo ka namo ki wele. Pe giye, mari pe cito kunu. Gwok dong i kom kare-ni. Ber, ber, ber matek. Ingeyo, en watamo ni ber ka ce wagamo question pa jo mukene ma nongo guneno ah, guneno wa lacen pien wawaci video megwa bedo oko i wi yamo pe wakwanyo ma tye nongo orye kore ki kore i YouTube ma ka idok kunu ci ineno gam mukene ka lapeny mo keken tye ol to wabinongo kare me gamone ka kono ma pe waromo gamone wadok kwene ka wanongo ngec en ki iye ci wacito wapenyo mego wapwoyo matek mama pien ingeyo ber ka wagamo lok pa dano kite eni olo to jingo cwinygi bene waco niya Joni ka imiyo lapeny botgi ba olo to ginongo kare me gamone. Man eni wapwoyo matek in me cwalo lapeny en ni wek olo to wanongo kare me gamone bene. Ka inen lapeny mukene tye, co i comment section i video ma ineno ki iye ni ci wek wanongo kare me gamone. Uh, wadugu cen onongo wakato manok wacito watamo wacito kong wawiny cani ci wadugu kong ngo ma tye tin. Uh, pwony ma dong tye ma oa ki bot retired Mark Baker Ochola eno kaka luo mapat pat i Acholi ki cik ma megi kit ma winyo en otito weng kore ki kore panelist bene owaco tam ma megi madok lok kom pwony eni but kubedi dong wabicito me nongo kare me cito kwano comments ma tye ma oa ki botwu ma tye woko kenyo bene pien ber ka wawinyo ki botwu but ma pud pe wacito kuca wamiyo tal bot panelist Ngat mo tye ki ngo mukene me ameda ma pud peya wacito ka winyo lok ki bot jo ma tye woko? Acel aryo mo madok lok kom ngo ma tye tyen. Pe ineno cing Robin aro? Wai gene cinge pe ne no no elo yano. Ti wa ka ma cocol pa aneno. Ah, wek ko wek ko lok manok. Lamera bin bin iwaci bin iwaci wek eno. Awoluo in. An amito penyo peny bot mami pien peny ni eni ni wek bene omi mukene ngat mo openyo peny lok kom kit me nyom ni wek mami olok mukene iye penye dwong pien kit me nyom pol kare waye ki goyo kijira naka ogoyo kijira eni jo pa nyako gi ki jo pa laco gi an aneno calo pyem moni me goyo kijira tye ci pe angeyo ka mami romo lok eno ni Ki bene akumu eni in iwacci lim. Lim enoni en aye nyig lim me nyom eni me keny kikome ma ka keny oket en aye kidwoko-ni. Enoni bene onongo apenyo. Ki dong wele mubino-ni kiyalogi kece pe kiyalogi? Ki dong pingo kimito ni kiyab dog nyako ka wek dako nyako oye ni an dong aromo lok me penyo ni joni eni in ingeyogi? ci bene en nongo myero gicul iye tyene. Ki dong onyon coto, onyon coto ni obedo gin ango? Neno. Ki dong bene um, kit ma nongo nyom tye kwede ni um, dyel gimiyo dyegi aryo, dyegi pa waya ki pa nero, pingo jami eni gitimo? Wek nongo olo at least omi more information bot ngat ma openyo penyo pien egoni jami mukene ma nongo uh, kare kare me nyom. Ci onongo peny ma amito penyone kumeno, apwoyo twatwal. Wek wami bot mego gam ma tye. Penye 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 dwong lawic acel ba wice ogony ba wice dong oti. Cak ki doge Okay, doge. peny me Peny ka acel acel kong pien ka dwongi dong kona par ryek bene. Yes. mami Kor acak me acel gitye eh kijira an aye abedo namba acel ma jwi ki gang kuca weko ka an ka wan luter keny wabitero keny pe gingolo fain i wiwa no no akanne o ka kuro jo ma kelo kenyi wa ka moni wa gudi kunu wan mare kicwala kunu ci teka aneno mere ni man aye wele dong en gitye ka bino ni kijira malo kine ma gin donyo gang so an agoyo gin aye giculo fain no in itye i side pa nyako kadi pa laco awai ka an maro akwongo yo bene acito akanne o mm. wek wan wan jo gang anyako gi pe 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 gucul fain an akwongo goyo kijira Mm. Mm. Ci igoyo kijira bot jo mapat ko. agoyo mapat kun no waniang tactical Okay, okay. eh, aya itung side pa pa wubi ka watye ka tero lim wan watye ka cito ka nyom ka mo dano woto gwok ki mutoka an awoto ki boda boda ci acito abuto wa cok ki gang keny akuro wele ma tye ka bino cani ci ma an aa nongo gutito ka ineno dong wan ogoyo kona ineno mutoka mugoyo kona ma orye mapol-li atye cok ki gang keny ci tugo tyengo gini ci teke mutoka ne oluu mutoka ogoyo kona an kijira malo kine ma joni mwome ki dyekal ki kuca gibino angolo wa i wele ni nongo mega dong okoko gin dok giculo fain wan dong pe waculo meno meno gin mubedo ka time ma an aye abedo ka timone pol kare aya ki nyako meno cik ma tye i acol ni anyaka myero kiyab doge wa maro bene mar bene calo ki ki pe angeyo aye ki ki gine oboke cet Oboke cet omin atin. Eh kimiyo ki onyon coro ni meno obal obal tic obal kare pa jo en ma gubino i keny kenyo ni jo pa nyakogi ma gubedo ka gitye ka miyo kony kenyo ni obal obal onyon coro eno ni obal tic ma kiculo ci gin dong ka wele odoko gin dong gibedo piny ginamo kwede me woro jo ma miyo kony. Onyon cotone ene bene tye rwatte ki ma nongo ki jo pa anyaka-gi gucito ka neno dyangi ma kikelo ma tye i dwol. Pien nongo gucito gunywane ki daba kunu, cet dyang ki ngo ki ngo. Enoni pe lok me nyono coto me neno dyang peke iye. Onyon coto tye calo cik ni obal tic, obal kare. Obal kare tye me cik kadi wun wucito i dye bar kuca ka ma dyang opyelo iye ni pe te loko ni wucito kunu myero kicul no. Obal tic eni pat wun dong ka wubino piny wele en ma min nyako ki won nyako gujologi gitye ka konyogi ni ya. Pe caid pa awobi ku awobi pe gicu pe pe obal ticgi pe gin gikelo obal tic bot woro jo eni i caid pa nyakogi ni. En aye jo pa awobi gikelo woro eno ni woro ya kitye lwongo ni obal tic gin onyon coro ni meno woro ma gitye ka miyone i caid pa nyakogi jami ducu ma Acholi timo gitimo me woro gang keny won nyakogi pien in laco in aye itye ki miti in aye imito inyut worni bot tung pa pa mare ki pa ore pa pa kwa won nyakogi. Obino ka worogi ci omyero obed maber ma bene kadi wun wutye ka kwano lim i ot pe pe in won cwa nyako ka itye ka kelo lim kenyo myero in pe il wangi inen dan ot amaro wii mere myero obed akula kuman pe ilo wangi ka neno dan ot iculo fine. Ki dong pingo wele ma gubino-ni pe giye ni kong pe gumat pii nyo gucam gin mo i gang keny kenyo? Wanga kiyalogi do. Kiyalogi. Ma nyuto en ni nongo pud nongo lok me keny pud pe otum. Ka lok keny wanga lok keny otum lok aa ka pii apiya pii amata ni dwon two ka lok do. Olo kong gigubo do. Ceng moni watero kany bene wagubo pii do. Iwek ka pii wamat do nongo walok i ket. Olo wamato ka pii. Kwon aye peke, wubuto kec, en piny ru wubuto kec. Ka wun wuwaco tek dog tye wubibuto kec wucamo diki. Ka ca aboro bene ca aboro. Nino moni wacito Jinya wabuto kec. Ki dong mami, pingo, okay. Now, ka dong keny odonyo, cam pa nga ma gikwongo camone? Keny, cam pa maro kede pa wayo? Cam pa maro do latinna. Cam pa maro aye gikwongo camone. Cam pa wayo dok ka myel okur en ma piny dong pien keny gang kuca nino aryo diki dong gicamo pa pa wayo dong. Eni mere an angeyo, en amito in itit bot ngat ma openyo peny-ni wek oniang process ne kite tye kwede pien cam ma gikelo pe gikelo cam ata. Cam pa maro tye. Cam pa maro ki cam pa wayo. Wayo tedo after maro. Maro kong tedo mege o ka wayo dok tedo lacen. Odiko con nongo odeko maro pa pa wayo ceko. Pa maro mere ka keny odonyo keny mubino normal odonyo ni Aya, ca adi kenyo ma dong keny odonyo kutyeno ni, dek omaro nongo tye ready ci gicamo do. En aye ka ma woo bino iye ni, ma nongo pud pe gucamo, giyalogi iye ni. Giyalogi, myero kiyalgi Okay. ka dong gucam. Okay. Eh, anyaka bene ka dong okinyomo ma cito gang ah, ka tero luwote dong lwoke me cito gange, ka guo kunu bene pe gubicamo wang ma kiyalogi ka gicamo. Ci dong ayal-li tye bot anyira keken kadi wa bot co bene. Co meno doki. Co yang lwoko nyako. Ku, en co ma gubino eno-ni, ma gubino gucamo gar maro-ni, giyalogi pien ki Ka keny odonyo dong kiyalogi bene gin wele eni ka wek gucam. Co wa ki mon dong camo kacel. Eh, wele wele mubino mukelo kenyi dong gin weng acel do. Pole bene co, pole co. Mon bene tye kombeddi, mon bene kelo keny Mon mere. tye wa giketo Mon do. tye, but gin dong weng wele. Myero Okay. kiyalgi, ya, ka dong gucam. Okay. Eh, kong giponge bene kakaya, kadi ngat a kec neko waco acamo ko. Dano kwero neko, pien gimito kiyalgi. Now, mami, ka dong ite kare eni Ka cwar nyako ocito omoto maro ogwako, en ni ngo ma timme? Kite kanyi wa made bino imoto ngat moni. Ah, pe da pe da o kenyo pud ba ka dong min nyako ki won ki cwar nyako dong pud pa pa angeyo ka kwake dok iye. Okay. Apwoyo, kany abyeko penya kenyo. Apwoyo tutwal. Atamo ni mego kamo weng kore ki kore. Lok me gang. woro gang keny lokke dwong ma ka ce wacako acaka bene lapeny lapeny nya medo ameda. Eni mere watamo olo to myero wadwok wi dano cen ngo ma waloko i cabit mukato ma lubbe ki lok me woro gang keny ma dok i lok kom lapeny pa ngat mupenyo en-ni ma odoko neno pwony ma megwa me cabit mukato ci otamo ni olo to wakony en me gamone bene. Mogo nongo ca gwok nongo wakonyo ngat ma digino me otero keny ci dong ngeyo ngo me atima bene eno onongo olo to pe dok nongo dugo ki fain madwong tutwal i wiye nongo wamiyo kony me gwoko Omera Jim atye ka mito kubo kor lok ka mego ka moni ba. Eh. An dok adugu mere manok, ento adugu mere pat eni keken. An gire atye ka lukowu nicako i acakki wa i agikki. Man ber. Eh. Eyo, ci ah, lok me aye keny, yang con-ni onongo aye keny peke. Aye keny dong ocako bino i kare ma cam pa maro dong ocako lanyeo. Man i kare ma dong kinongo ni le mada tero wele o ki twon lwagi ga madwong ata ma nongo maro yubo kongo en aye nongo kineko koni bene wa dyang kulu ci dong keny bene rii keny keto daki onyo gwok iwinyo ni nino kinyiko nongo gwok koni dok wele onyo ore pe guyubbe maber. Ka ginyiko nino, jami ma nongo dong maro oyubo calo kongo ma nongo kibakogi dong koni cito cito lanye pien ni nongo nino dwe dok okoppe-o ci nongo pe romo ka ma eno-ni pi nakanaka. Ci dong kicako waci ni, Kit ta pekki madwong ata ocako bino dong ma nongo ka inen mar dong obalo gane o, gwok koni dok i o dok pe gibin. Tutwake dong ka gubibino kiyeny yo mo ma gin gucak culo, gucak bino gucam cenegi ki komgi. Ci dong lok me aye keny dong ocako bino. Ento aye keny ma yang con ma kimiyo-ni, onongo in imiyo nino eno-ni ki i ot bene cucut, pe dok ka icwalo telo i yo kodi ma kin nini. Man kin nini dong kitiyo kwede me tedo in welo. Yang con onongo ga gire dwong ata. Ci man mere lok me aye kene ki nino kong kicwalo wi atini pud mere gin mo manyen ma konyo be pe. Yang con macon kweri wa ki kweri wa onongo polle ka gimiyo aye keny gire aye keny tye ento pe moni ma kikwongo miyo ne o before ni. Ma nongo kitye ka gwero ga ka meno ki ci atamo ni pire tek be ka med en bute eno ni. Nga itimo maber. Ingeyo en kite winyo kiwaco kede i tero pa luka eni waneno ol to wanongo information weng kore kore mabeco ma wek wakel bot lwak. Oyo matek omera otema di beneno. Now Waweko kong dong en dong kong ocung ka kenyo pien lok me gamo mar lokke dwong. Ka icito ata mogo cene gingolo oko gane winyo kadi mana kono dan ot kono in o pe inen kono nga ki wangi myero ogak piny gane dwong ata mukene awiny kono wa ka mene ca gwok ca gwok gine itime ci ci ikwoto bene ni fine kono nga ki gane dwong ata ma ka dong wacito wa wayakgi weng ki doge doge Meno waco piny ka yaka wacako nek acel acel. But olto lagam ma kigamo en ni olto otero wi lapeny peny ca ni olto i line maber weko bene oniang ngo mukene ma tye. Angeyo ni lok mukene tye mapol madok i lok kom ene. Now, Bernard, Bernard myero ocit okwed kong lok eni maber ka okeli wa i video ni kong dok. Bed bed ki gen wang acito akwedo bene dong. En wamiyo bot lakwed ci cito kwede ci kelo wa ngo ma tye nene ilubo lakwed i ngo ma tye en ol to bikelo wa lok en i lakwed TV. Now wadugu kany dong kong me neno me dolo dog matin. Uh, wabitye neno comments pa dano madok i lok me pwony matin uh, kaka luwo mapat pat i Acholi. i cik ma megi. Now, kit ma pol kare-ni uh, lamero pe angeyo ka iruko gilac i wangi nong wek icak neno uh, coc pa dano tin kit ma jwi. Now, wacito wacako wacako neno comments pa dano ci waloko iye manok bene. Neno pe ikobo ki kenyo. Wacito nyim. Okay, um, apwoyo doki. Um, comments me acel ma tye en aye oa ki bot Flavia Adoko Ber. Waco ni apwoyo wun weng. Apwoyo laminwa Flavia. Uh, man Nixon Morris Oyo waco ni aporo lwak weng lutwa, amoro lwak myero bed amoro lwak weng lutwa. Apwoyo mego Nixon. Mm. Uh, man Nixon Morris dok waco ni amoro lwak weng. Opwoyo waniang. Yeah. Thank you. Johnson odoko nyero waco ni apwoyo matek me miniwa pwony me tekwaro. Lubanga omeddiwu gum. Thank you odoko nyero. Uh, Betty Adong Lucia waco ni apwoyo pwony. Thank you sister Betty. Uh, Kinyera Patrick waco ni apwoyo tara pa luo. Apwoyo in bene omego me neno tara pa luo. Uh, Phillips Obalim waco ni apwoyo wun mada. Thank you brother Obalim. Ole Alfred apwoyo tara pa luo. Thank you Alfred. Uh, Ringa Richard Button apwoyo tara pa luo TV me kelo botwa wang o. Apwoyo tutwal omego. Ole Alfred dok odwogo kany waco ni I'm in Pakwach. Pakwach tye nining? Tye nadi? Okay, Anna Ibrahim Uleng pi luo me SS. Ngani man kon tye gonyo ni ngo ento. Nga romo gonyone i kinwa ni? Ni uleng pi luo. South, South Sudan, I think. Oleg, Oleg pi luo me South Sudan. Tye o Oleg, Oleg pi luo me South Sudan. Luo South Sudan. Oleg, Is that Oleg, kabedo? I think. Oh, yeah, Oleg. I think tye ka waco Oleg pi South Sudan. Sudan. Yeah. Oh, okay. Yeah, we'll pray for South Sudan later on. Yeah. Kay ca mi lor again. Yeah. Nixon Morris Oyo waco ni omegiwa me South Sudan gitye i kem adek mapatpat. Ken tye magwir, oboo ki lubone. Walego pi omegiwa ma gitye ka deno can i kem ni wek Lubanga okonygi. Apwoyo. Omego Morris wabilego pi gin koni ca ma nongo wa closing program man. Wapwoyo tutwal me langec ma man. Thank you. Man Oriang Richard Barton waco ni lega ma mega dong bot wun ma wutye i studio myero wucwal lok pa ladit Bishop i yamo pien en jo mukene pe gi onongo kare me winyo kara cel ki neno ne ento gitwero downloading direct. Brother Jimmy, you can, you know, say something about that. Yeah, pwony eni weng ma itye ka neno gi ni gitye i YouTube channel ma video pire kene ma tye ma ibineno gi tye na be streaming in like 1.5 hour video bicako streaming just on the video ki pwony eni bene tye ma icito ni ci nongo kun otyeko ma title nongo kicoyo ni kaka luo mapatpat i acholi ki cik ma megi nongo tye i YouTube channel i Facebook kany bene nongo tye ma pe wakwanyo eni now in ma itye ka neno wa nen ni click that ka mo kiwaco ni share nen idiyo ki sharing i personal page ma mego nyo i group ma mego nyo i ka mo keken ka ma itamo ni dano romo neno wek min luwot mukene gunong pwony eni nen ni sharing keken wek lok okubbe ociti anyim. Mano pwoyo. Thank you. Okay. Nixon Morris Oyoo dok odwogo kany-nyi. Omegiwa ma me South Sudan gitye en wakwano na. Is repeated. Aneno kong ka en ni. Okay, Paul Bed Diso. Luo iye lac. Iye opoke ni jo Anywak, Shilluk, Acholi, Paluo, Lango, Kumam, Padola, Luo me Kavirondo ki me Tanzania. Myero ducu dong walwonge ni Luo labongo poko kingi. Myero dong, it's a question mark. Myero ducu dong walwonge ni Luo labongo poko kingi? Siza? Yeah. Yeah, kito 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 Bishop Ochola owaco ni ma dong giwaco ni Acholi ni me nong no Acholi ma no Luo ma tye i Uganda dong ki maybe ki South Sudan. But en apokapoka ne eno but en jo eni ducu giluo. Yeah, ka ka mere dong giwaci ka iwaci Acholi no iwaci Luo ma tye i Uganda gwok ki South Sudan. But jo ego ma pol ba ogin okelo nying ni ducu gin Luo. Yeah. Luo bene tye i Kenya. Eh, gilwongogi gi nying gi nying ma nongo ka ma gibedo iye calo Shiluki is a place, Anywak bene is a place. Yeah. Okay. Yeah. Thank you. I cawa mukene ka calo iwaci luo me Kamerondo, luo me Kamerondo no luo ma gibedo in a particular place. Pol pol kare gi confusing eh, dano ma gilwongo ni culture ma gilwongo ni luo ni o gi kama gibedo iye. Yeah. But gin ducu giluo. But me me pokone dong me me niang ka in ka en owaci Acholi ci nongo gingeyo ni luo ma tye i Uganda ki South Sudan. Ka iwaci luo ma i Anywak nongo gitye gingeyo ka ma gitye iye. Ka iwaci luo ma gitye i Shilluk nongo gitye ka moni ma wan wangeyo ni geographical location moni. But gin ni gini ducu gin luo. Okay. Wakadi wa en ma iwaci lango ni because of the Nilotic waromo dong cito i history ne ento en dong giwaci assimilation ma iwaci luo okwako dano mapol teke dong ngat mo tye ma practicing en culture pa luo eni ki tekwaro ki nga gini ducu dong gitye i te nying ma gilwongo ni luo ni. En apokapoka me tye kadi wa i Ulaya kany ka in ia ki East London icito i Birmingham iwinyo lokke lokke ducu pat ka ingolo i Northern Ireland bedo bene calo jo acel ku ento leb dialect moni nongo tye murocce mere kita nongo ma dano bedo iye but gin ducu luo. Thank you. Uh, pol be omego atamo ni lok pa Caesar ogamo um, coc ma mege opwoyo tutwal. Yeah, Richard Okello waco ni ber mada lok mucwiny apwoyo neno wun weng. Coce now is a bit small, but it's okay. Thank you. I don't know if Nixon is repeating the same thing over and over. And again, is Okay, here. waco ni omigi wa ki lumegi wa ma gitye i South Sudan gitye i kem kabedo adek mapat pat. Kem tye i Magwi, Obor ki Lubone. Dong alego wun duc me mede ki lega wek Lubanga okonygi pien kec bene tye marac. Apwoyo. Yeah. Thank you. Uh, Paul Bediso waco ni Akumu obedo latin ma mine onongo ma dwe omane pe oneno kwe. Con ki con lim Akumu obedo lim ki jami macalo cuburia, nywal ber, bongo pa wego ki mukene ma yam gipeke i nyom Acholi ento ma jo ma gitiyo i tim calo abili, woda ki mukene aye gucako. Woda. Okay, woda ki mukene aye gucako rwako. Now, um, pe angeyo nga ma romo medo gin eni-ni. Lok Pud tye ka medde bene kede. I don't think ka Gini pe tye ka nyutone weng, ngo mukene ma tye ka mede ka eni, ka anen ka aromo kwano leb Acholi ka ogik iye ni. Okay. Ogik no kwene, no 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 kwano ogike kwene. Let me try to see it here. No ogik ka ma gucako rwako. Woda ki mukene aye gucako. Woda ma prison ni ya, woda. Woda. Woda ya, woda eh, woda. Okay, wek ayenygi ka eni pien coc ocoyo madidit. Woda ki woda ki mukene aye gucako rwako gin alii alii man alii ma rwodi nyo cik pa cik pe gingeyo kit kit ma latin akumu odonyo i mine Mine, oh, ha. Kwan leb acwali kare twon ayela kede. Anyway, anyway, anyway. Ngat ma do okwan comment ki kunu. Sister pe nen bure nyo Grace. Lady Grace. Eh? En tye akwano mene ni? Meg pa Tye ka kwano pa Paul Yes. Ber Diso. Paul Ber, comment me agiki madit ma en ocoyo. Ka icito i YouTube, i Facebook, tye i Facebook page ma megwa. En mugik gi lim nyomi. Kama Yeah. woda tye iye, woda, woda. Mugik lim nyom. Kama Billy gi woda tye ni. En ya, en ma citi ne mugik lim nyom. Okay, akumu obedo latin akumu obedo latin ma mine onongo ma dwe omane pe oneno dwe ma mine pe oneno dwe. Con ki con lim akumu obedo lim ki jami macalo cuburia, nywal ber, bongo pa pa wego ki mukene ma yam gipeke i nyom Acholi ento ma jo ma gitiyo i tim calo abili, woda ki mukene aye gucako rwako gin alii ma rwodi nyo cik pe gingeyo kit ma latin akumu latin akumu akumu odonyo iye odonyo i mine alii. Lwongone lwongo me tekwaro yam tye ni lim nyom ento pe akumu. En kumeno, en I gikwano kare kumeno. mukene gilwongo ni lim nyom. Okay, mami gwok romo medo en gin mo kenyo. Ah, lok lok moro amedo pe an dong nane awaco akumu en obedo lim ma gikelo i ot-ti i dong gi- gi- kare ma gi ki kinywalowa ni dong onongo akumu tye ka yang con onongo peke nyo kicako akumu en akumu mere ada kinywalo lutino ma in ipo nongo dong ni ii tye meno en aye akumu ci kita en niang kede ni nongo en tye ka niang tye ka titiwu kita akumu tye kede yang kicako Okay, kede okay. ento ke Mm. wan wan pa niang niang mere ni akumu obedo lim lim keny ma Okay. bene ka keny oket ci gidwoko cen en Okay. eno Thank you. eh Mm. Alright, en irom en ikelo ya agiki me comments ma tye tin angeyo ni jo mukene pud obicoyo comments. Ka ce icoyo comments ma nongo video nongo watyeko pud wanongo kare me kwano en bene but olto pe ka mo waromo gamone ci wadugo cen iye i cabit manyen waneno kit me gamone ka kwena ma tye dok lapeny bene. Now, cawa dong ocito gire ka tum. Dong bene wa o ci cok i agikine dong. Wek ami tal bot ngat mo keken tye ngo me ameda pi dakika acel aryo wek i kom pwony matin ma a ki bot Bishop. Lok mo ameda tye bot anybody in the panel? Wek waneno kit me cito ki dolo dog matin. Romo dolone. Okay, okay. Now, pi wun jo mukene ma wun romo tye woko ka en ni wapwoyo matek always me bedo kedwa i acaki pak wa i agiki pien ngeyo ber ka ce wun wuwinyo ngo ma tye, wuwinyo pwony ma tye weko minowa bene kero, minowa olto kare me mede ki ngo ma watye timo ni nyuto ni olto ngo ma watye timo ni tye ka kelo pwony maber bot in ma tye woko kenyo bene. Nen ni icone wa ngo mukene ma itamo ni ber ka ce wakelo bot lwak co macalo comments nyo iket obed cito WhatsApp group ma megwa nyo cito Facebook page ma megwa YouTube ci co ngo ma tye ci tamo olto wa nongo kare me kwano weko bene wakelo bot lwak ma nongo rwatte madok i lok me tekwaro pa luo luo kite winyo kiwaco kene anen. Nying ni Acholi ni obino karene mubino kwede bene pa Bishop Owai i 1939 I think. Ma ci Yeah. eh, ma ci cok ma konyo pe is less than 100 years ago. Anyway, eno weng pwony mabeco ma oweko tin wangeyo bene. Ah, pi jo ma tye woko kenya i jo ma tye i Southern Sudan wa koni wabi cwalo cwiny me lega botgi bene in ma itye woko kenya ka ce inen tye ki kero me cito ka neno ngat mo ma tye Southern Sudan ki peko ma tye ma tek tye me kom lok me ngom nga gini waketogi i cing lacwec walego pigi bene bot lacwec gwokgi. Um, i cawa ni pe abicito mapol amiyo bot lamera uh, Joyce, lamera Joyce en obitelo wa i cwiny ci waneno kit me um, cito me dolo dog matin. Lamera bin bin iter dano i lok i cwiny me lega ci waneno kit me dolo dog matin. Kakare gure. Ayela pe. Walego wunu, eh, walego wunu. Ai Lubanga Wonwa ma twero ducu, Lubanga, wabino boti i caa man me pwoyi. Wapwoyi pi kwo, wapwoyi pi miyowa nino matin me bedo i lok kit me niang kit wan Acholi, nying Acholi obino kwede. Wapwoyi bene pi wan luo i kabedo mapat pat ma watye iye, i Uganda, i Kenya, Ethiopia, kabedo mo keken kong luo tye iye. I Sudan kome origin wa ocake ki iye. Ca man aye Rwot me kica, wabino ki lega boti pi peko me lweny ki ayelayela ma tye i South Sudan. Walego pi jo ducu ma gitye i kam i Magwi, i kam i Obor, i kam i Lobone. Man lutinoni ma in iyerogi. In iwaco in aye itye won lutino kacel ki megi lutino. Ca man, ai Rwot, pe ilok wangi woko ki i komgi. Nengi ki wang me kica. Minigi cwiny mayom wek gin gubed kacel, pe gupokke, pien cwinywa ka tek walwenyo i kinwa. Ento ka wabedo ma waribbe, wawinnye calo lutino pa ngat acel, ci bene jami ducu bibedo maber. Ci pi man Rwot, walego pi gin, pi peko ma gin gitye iye, ni in iyab igi yo wek winye maber obed tye i kingi. Wapwoyi bene pi program ma megwa me Taro pa Luo ma wan watye ka mede kwede me lubo tekwaro ma megwa. Lubanga ma twero ducu miniwa ryeko wek wamede ki pwony eni. Tutwalle i caa man wapwoyi pi ladit Bishop Ochola ma tye ka pwonyowa ki pwony mabeco mada. Ngec ma nongo wan jo mukene pe wangeyo, ngec matut. In imede ki gwoko en, mi ite yot kom, mi ite cam, mi jami ducu ma en mito. Dong walegi ni kome obed mayot wek en bene obed tye i kinwa kany. Ki elders ma megwa weng i Acholi nyo i Luo, wek jami eni ducu weng gin weng kacel gunywaki wek gupwonygi wan jo mukene bene. Ca man aye Rwot me kica, ka koni ca nongo oromo botwa wan ducu weng, walegi ni iwek kong wacit wawot maber, wanino ma tye bene wanin maber, jo ma pud cane tye odiko botgi bene gunong yo me gin acama i dyeceng, imi botgi wek gin bene gumedde ki kero me timo jami ducu kit ineno wan watye ka timone kombeddi-ni. Ci pi man Rwot, wamedde bene me lego pi jo me Ukraine kacel ki Russia ma lweny tye i komgi. Pien wan macalo dano adana pi dano lit botwa. Kad bedi wan watye pat pat ki gin, ento wan lutino acel ma in icweyowa i kit me in, in your own image. Ci watye lutinni, waparo pigi, walego pigi, pi jo murwenyo danogi ijing cwinygi. Dong Rwot, gwokwa dok o i nino ma wan wabirwatte. Walego man ducu weng pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Kica pa Kica. Rwotwa Yecu Kricito, Kine kine mar mar pa Lubanga, kine ribbe pa Cwiny Maleng Maleng, obed ki wan obed ki ducu wan ducu, nino ma pe ma otum. pe otum. Amen. Amen. Pwony, pwony. Pwony. Thank Ber you. matek, ber matek. Pi man dong kelowa i agikki me yubo megwa. matin uh, in ma tye woko kenyo nen ni inongo kare me cito subscribing i YouTube channel, i Facebook, i Twitter, nongo ibed lub kor ka mo keken ka neno wa iye. I ceng adek ki ceng adek nongo watye ka eni cawa adek me Uganda nongo watye ka eni live kelo pwony ma tye mabeco. I ceng abic kong nongo to nen ni ibino inamo DJ Leveson ma nongo tye ka jwero music maber ka eni. Nene nongo kare me cito olto i Lakwed TV wek inong pwony mukene mabeco kit man bene nongo tye ka streaming i Lakwed TV YouTube channel ma ibinongo pwony mukene mabeco ki kunu. Pi man kelo wa i agikki me yub matin wawaco botwu ni jo joka malo wabimake wunu naka i ceng adek manyen. Bye bye wunu. Thank you. Bye.